mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu tov benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc se tov zorqv yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, Laav Saauv Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Canada fai Yinh Guoqv. Naaiv se laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic heuc daaih gorngv waac jiu tong doic. Nor maaih deix orqc heuc daaih yaac mv haiz, aeqv, hnamv daaih liuz zanc yie mv bei fai laaic duqv heuc dorngc. Nqa'haav maaih deix mienh muoz-doic zieqv duqv aqv gorngv, mbuo nyei ziangh hoc maiv doix. Maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih orqc benx nyei lungh muonz zanc ndaamv muonz fai benx nyei lungh muonz zanc i norm yietc norm ziangh hoc nor, orqc norm ziangh hoc se liuz zanc maiv haiz aqv orqc, se ninh njormh mi'aqv. Hnangv naaiv orqc nor mienh muoz-doic gorngv longx njiec se benx meih mbuo nyei njiec aanx biaa norm mingh deix dorngx nor se gauh camv nor yie haih duqv caux wuov mienh muoz-doic gorngv waac oc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic se gorngv mbuo gorngv taux hmuangx caux njang nor mbuo gauh oix haaix nyungc? Yie hnamv daaih dauh dauh nyei oix njang orqc, mv maaih haaix dauh oix hmuangx zeiz nyei fai? Yiem naaiv norm deic-bung naaiv nor, taux 7 hlaax 8 hlaax nor, biei norm lungh ndorm zanc yaac njang aqv. Njang mingh taux 10 norm nduoh norm lungh muonz zanc nor. Naaiv aqv nor naaiv deix caamx naaiv buatc mienh muoz-doic maaih hmien njang nyei. Mv baac se gorngv taux juangv wuov gorngv nor, njiec aanx biei norm norm hmuangx aqv, mangc mv buatc jauv aqv. Lungh ndorm zanc taux wuov nduoh norm corc mv njang. Naaiv deix caamx maaih ziex dauh mienh nyei butv baengc nzauh, se mienh mv oix. Naaiv orqc se njang, se gengh nyei longc jienv haic nyei orqc. Naaiv orqc ih hnoi nor mbuo bun mbuo hnamv taux njang naaiv joux waac naaiv oc. Yiem Yo^han Sou 12 zaang 44 mingh orqc gorngv, Yesu longc qiex hlo nyei aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie yaac buatc paaiv yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Yesu longc qiex hlo nyei aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc paaiv yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh haiz yie nyei weic yaac maiv eix Orqc, mienh muoz-doic, mbuo duqv buatc jiex maaih ziex dauh butv baengc mbaaih weic haaix diuc butv baengc mbaaih. Naaiv mbuo nyei sin zaangc naaiv orqc, maaih nziaamv tiux mingh tiux daaih. Gorngv mbuo lungh muonz zanc mbuo buonc njormh mbuo wuotv zuqc mbuo nyei zaux nziaamv mingh mv duqv nor, hnangv haaix nor nyie daaih nor mbuo haiz mbuo zaux mun gau aqv, souv yaac souv maiv duqv. Ziex laanh mienh butv baengc mbaaih se ninh mbuo nyei nziaamv mau daaih fai maaih deix orqc nziaamv mingh mv gaux, taux ninh mbuo nqorngv-famv nor za'naaic liemh zeih hoic zuqc ninh mbuo. Naaiv nyungc baengc orqc, gorngv mbuo liemh zeih mingh lorz ndie-sai nor, 5 buonc 10 buonc naaic deix dorngx nor ndie-sai haih tengx duqv. Butv baengc mbaaih se maaih ziex nyungc nyei orqc. Maaih deix butv daaih mv haih gorngv waac, nza'baengx liouh liouh nyei, maaih deix yaac mv haih yangh jauv, se maaih ziex nyungc nyei. Butv baengc mbaaih nyei jauv mbuo hnangv haaix nor haih mbungh jienv? Buov in-mbiaatc nyei mienh fai hopv diuv nyei mienh nor, maaih qangx benx gauh camv. Nor hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo zuqc goux mangc mbuo nyei sin zaangc, haaix nyungc dongh wuov hoic mbuo sin zaangc wuov se mv dungx dorh daaih. Fai orqc, maaih deix mienh muoz-doic nyanc camv jiex ndaangc yaac jun, maaih ziex nyungc baengc haih hungh hec hoic mbuo duqv nyei. Maiv daan gorngv naaiv butv baengc mbaaih hnangv, mv baac benx mba'nziu baengc lorz haaix. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh hnangv haaix nor goux mangc mbuo nyei sin zaangc oc. Naaiv mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo duqv haiz wuov Fu-Làng-Se Diex orqc yiem naaiv caux mbuo. Nor ih hnoi mbuo aengx oix duqv haiz ninh gorngv waac, gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo ninh buangh ninh nyei m'sieqv dorn, yaac hnangv haaix nor mingh zoux gong caux mbuo Iu-Mienh. Naaiv ih zanc orqc, Fu-Làng-Se Diex ninh nzuonx daaih yiem ninh guoqv, ninh mbuo duqv 70 lengh hnyangx aqv. Ninh mbuo dingh gong yiem wuov Taiv deic, mv baac ninh mbuo corc zoux gong yiem naaiv orqc, mingh jiu-baang, koi biauv, daux gaux, zouv lai-hnaangx, mbenc kaeqv lorz haaix. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih ziux njang naaiv orqc. Fu-Làng-Se Diex mbuo i hmuangv zoux gong caux mbuo Iu-Mienh lauh camv hnyangx nyei orqc. Naaiv nor mbuo horpc zuqc hiuv duqv ninh mbuo, yaac jangx taux ninh mbuo, yaac daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv orqc, mbuo aengx a'hneiv zipv naaiv Fu-Làng-Se Diex oc. Tin-Hungh ceix baamh mienh, ceix Aa^ndam caux Haawaa, bun ninh mbuo duqv gapv zunv benx yietc dorngx. Ninh ceix meih daaih bun yie, ninh ceix yie daaih bun meih. Ninh gapv mbuo, ninh ceix jaax, ninh liepc jaax. Yie hnamv meih, laengz zingh meih daaih caux yie zoux cai-doic, hnamv maaih zaaix haih duqv caux meih dorng jaax. Ziouv nyei en gengh longx haic, yie nyei hnyouv zien-zien heuc. Yie cingx daaih laengz hnamv meih ganh nduqc dauh. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh, yie nyei hnyouv zunv dingc bun meih maiv yienc. Yie nyei hnamv bun taux meih se weic yie ginv hnamv meih. Yie hnamv meih longc Ziouv nyei zien-zien hnamv. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv meih daaih caux dorng jaax, lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix yie hnamv meih. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Tin-Hungh ceix meih lengc jeiv bun mbuo duqv benx cai-doic, laengz zingh Zaangc Diex tengx gapv mbuo nyei cai-doic. Mv nzunc hnoi Fu-Làng-Se Diex duqv buangh orqc, wuov dauh sieqv nzueic nyei dauh sieqv nyei mbuox heuc haaix nyungc ninh maaih mienh mbuox orqc? Mienh mbuox Lai Fei. Heuc Lai Fei nor orqc. Naaiv zuqc hnoi Fu^lon^se Diex duqv buangh liuz nor, mbuo dorng jaa ndaangc cingx mingh Taiv deic fai mbuo mingh Taiv deic ndaangc dorng jaa fai hnangv haaix nor? Maaih zeiz yie mbuo bieqc norm wuic se zunv doz nyei wuic orqc, mbuo heuc OMF. Yie mbuo bieqc norm wuic ninh mbuo cingx daaih paaiv yie mbuo mingh Janx-Taiv deic. Yie mbuo oix zuqc yiem naaic hoqc Janx-Taiv waac ndaangc, oix zuqc hoqc yietc hnyangx. Yie mbuo nyei wuic maaih leiz latc orqc, yaac yie mbuo oix zuqc hoqc waac ndaangc cingx daaih haih dorng jaa. Hnangv nor yie mbuo oix zuqc zuov lauh deix cingx daaih haih dorng jaa. Liuz nor hnangv naaic mbuo mingh wuov Taiv deic liuz mbuo hoqc waac yietc hnyangx, Taiv waac ndaangc orqc. Liuz mv nzunc hnoi mbuo hoqc liuz waac, mbuo mv baac mv gaengh dorng jaa orqc. Dorng jaa, orqc, dorng jaa. Nor mv nzunc hnoi dorng jaa liuz hnangv naaic Fu^lon^se Diex hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dorh jauv Fu^lon^se Diex mingh zoux gong caux mienh? Yie mbuo mv gaengh cuotv Ang^gitc wuov zanc, maaih dauh wuov norm wuic se OMF nyei mienh, ninh caux jienv Iu-Mienh zoux gong orqc, tengx ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei jauv lo haaix orqc. Yaac ninh zanc-zanc fiev fienx gorngv taux ninh nyei gong nyei jauv hnangv haaix nor orqc. Yaac yie mbuo zanc-zanc duqv ninh nyei fienx daaih, yaac se hnangv Tin-Hungh lorngx naaiv deix fienx bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh i hmuangv oix zuqc caux mienh zoux gong. Yaac longc hnyouv haic, yie buatc orqc gorngv maaih ziex dauh nyei benx ganh fingx mienh, maaih hnyouv hnamv mienh orqc, mingh zunh kuv fienx caux mienh. Naaiv se gengh nyei benx longx haic nyungc zeiv nor, yie gengh nyei laengz zingh wuov Fu^lon^se Diex caux wuov Lai Fei dorh haic. Nor hnangv naaiv nor Fu^lon^se Diex mbuo yiem wuov mbuo dorng jaa liuz, mbuo duqv mbu'ziex dauh fu'jueiv? Yie mbuo maaih buo dauh, maaih i dauh sieqv yietc dauh dorn. Yietc zungv maaih mienh nyei mbuox nzengc orqc. Nzengc nyei hnangv nor, Meix Luongh caux Naaic Luongh caux Gauv Luongh. Buo dauh ih zanc hlo nzengc, ih zanc. Nzengc nyei hlo nzengc. Fu^lon^se Diex benx ong fai? Benx ong nyei. Mv baac kungx maaih buo dauh. Maaih buo dauh guaav fun. Fun hnangv nzengc. Naaiv orqc, haaix dauh cuotv mbuox bun Fu^lon^se Diex heuc Fu Luangv? Se wuov dauh Guei Cing, Ong Cing. Se ninh se yiem Janx-Taiv deic, ninh se dauh dauh mienh sienx Yesu wuov dauh. Wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh cuotv mbuox heuc benx Fu Luangv, kuv muangx haic nyei mbuox. Fu^lon^se Diex orqc caux Saa^maa nor mbuo yiem wuov Taiv deic mbuo zoux gong, zoux gong caux mienh mbu'ziex hnyangx, ih zanc mbuo dingh gong nzuonx daaih mbuo nyei guoqv aqv nor, zoux mbu'ziex hnyangx yiem wuov. Mbuo i hmuangv zuqc benx norm dangv, ziux njang mbuo biauv gu'nyuoz, tin-ziouv nyei njang yiem hnyouv cuotv daaih. I hmuangv gapv hnyouv, gapv jienv mbuo nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, ziux jienv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo se benx hmuangx doic nyei dangv, zuqc dungx bun ninh hmuangx, tin-ziouv nyei njang mingh taux yietc liuz. Ziux goux hmuangx doic, dauh dauh cingx duqv buatc njang. Ziux goux jaa-dingh, mbuo hmuangx doic cingx maaih dingh laaih. Nduqc norm dangh yaac ziux maiv njang, nduqc guaax douc yaac maiv haih hiaangx, nduqc laanh mienh maiv lamh caangh laangh. Zuqc maaih i hmuangv lomh nzoih oix zuqc horpc fiem, maiv dungx zoux hnyouv hmuangx, hnangv dangh douc maiv maaih youh dien. Mbuo i hmuangv se juangc maengc ziangh, zuqc gapv jienv hnyouv dangh, kuh nyungc zeiv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv dangh, dinc jienv Yesu nyei njang, cingx ziux duqv njang Mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc nor mbuo duqv muangx oix gorngv Fu^lon^se^die yiem wuov Taiv deic zoux gong caux mbuo mbuo zien hnyangx nor orqc. Tov mbuo maiv dungx la'kuqv aengx daaih muangx ninh gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Nor orqc, mienh muoz-doic zeiz aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo i hmuangv daaih orqc, mbuo ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa wuov, Ziouv heuc mbuo daaih ziux njang. Dorng liuz jaa yaac heuc mbuo ziux njang, lengc jeiv nyei ziux njang yiem wuov hmuangv doic gu'nyuoz ndaangc cingx daaih haih ziux njang yiem mbuo nyei jiu-baang orqc, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv duqv. Naaiv ih hnoi orqc, gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, tov orn mbuo nyei hnyouv dorh mbuo Ging-Sou daaih lomh nzoih doqc yiem naaiv Maako Sou da'4 zaang 21 mingh oc. Maako Sou da'4 zaang 21. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Maaih haaix dauh diemv zietc dang, zorqv tongv nqopv jienv fai don coux-ndiev? Ninh maiv zeiz zorqv dang don jienv dang nyei baaih fai? Maiv gunv maaih haaix nyungc bingx jienv, mv baac oix cuotv daaih. Maiv gunv maaih haaix nyungc gem jienv, mv baac oix mbiaangx yangh cuotv daaih. Haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Ninh yaac mbuox ninh mbuo, Se Ziouv orqc, meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo, zungv jaa gauh camv deix. Weic zuqc haaix dauh maaih nyei, ninh oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih diqv dien zungv oix zuqc zorqv mingh. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingc. Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic. Mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei gan hnyouv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, sueih Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donv mbuo dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Orqc, mienh muoz-doic, nor mbuo nyei dang mbuo longc zoux haaix nyungc? Mbuo longc daaih don jienv wuov zorng-nzueic hnangv fai? Se maiv zeiz orqc. Dang mbuo longc nyei se weic oix duqv njang. Naaiv se dang nyei gong orqc. Dang zinh ndaangc yie mbuo longc yiem wuov biauv wuov orqc, dang gengh mangc gau youh youh nyei. Nanv dang nor mbuo buoz zungv la'hlopv nyei aqv. Mv baac dang gengh lamh longc haic weic zuqc dang ziux njang yiem wuov biauv. Nor hnangv naaiv orqc, dang se ninh nyei gong se ziux njang. Se gorngv mbuo diemv zietc dang, mbuo zorqv tongv nqopv jienv nor se hnangv haaix nor maiv lamh longc aqv. Dang orqc, mienh muoz-doic, ziux njang se beiv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz orqc, mbuo cingx daaih haih daaih mingh gorngv bun ganh dauh haiz, haih daaih mingh gorngv bun ganh dauh hiuv duqv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Nor mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Mbuo buatc orqc, maaih deix mienh sienx Ziouv daaih 40 hnyangx aqv, mv baac ninh mbuo nyei dang hnangv haaix nor maiv njang ndongc mienh sienx Ziouv daaih yietc hnyangx i hnyangx, ninh mbuo nyei dang se gengh nyei njang haic nyei. Se weic haaix diuc? Naaiv orqc, se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, orqc, yiem naaiv 22, Maako Sou da'4 zaang 22 naaiv gorngv, maiv gunv maaih haaix nyungc bingx jienv mv baac oix cuotv daaih. Maiv gunv maaih haaix nyungc nqemh jienv mv baac oix mbiaangx yangh cuotv daaih. Se naaic dauh nyei maengc biux njang Ziouv Tin-Hungh, naaic dauh nyei maengc maaih longx nyei nyungc zeiv orqc, ninh gorngv nyei waac cuotv daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mienh maiv bieqc hnyouv, mienh hiuv nqemh jienv, mv baac naaiv laanh mienh ninh haih porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun ganh dauh bieqc hnyouv. Ging-Sou hnangv norm dang ziux yie zaux mbie, yaac zoux njang ziux yie nyei jauv. Ging-Sou hnangv norm dang ziux yie zaux mbie, yaac zoux njang ziux yie yiem naaiv Maako Sou da'feix zaang 23. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv gorngv, Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx oc. Haaix dauh maaih normh, caux mbuo dauh dauh maaih normh nyei, baeng normh muangx se haaix nyungc a'leiz? Naaiv a'norm maaih mbuo haiz domh mienh hemx fu'jueiv gorngv meih nyei normh hoz haic. Naaiv oc, a'leiz se ninh mbuo haiz domh mienh gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc fai mv zoux haaix nyungc baac ninh mbuo maiv muangx waac. Nor maaih deix mbuo ziouc haiz domh mienh gorngv, Baeng meih nyei normh muangx jienv oc. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv oc, baeng normh muangx nyei a'leiz se hnangv haaix nor oc? Yiem naaiv 24 gorngv, Meih mbuo zuqc longc hnyouv muangx longx se baeng normh muangx a'leiz. Muangx longx maiv daan gorngv muangx hnangv, baac dorh mingh dapv bieqc hnyouv mingh oc. Ziouv nyei waac mbuo doqc leiz-baaix hnoi mbuo muangx fin-saeng gorngv wuov, baeng muangx longx liuz mv zeiz gorngv bieqc yietc bung normh cuotv yietc bung, mv baac bun bieqc caux mbuo nyei hnyouv dorh daaih hnamv. Hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv duqv baeng mbuo nyei normh muangx fai mv duqv longc hnyouv nyei muangx, mv duqv dorh daaih longc, mbuo bieqc jiu-baang mingh 30 hnyangx, 40 hnyangx, fih hnangv nyei mv maaih haaix nyungc goiv yienc, weic zuqc mbuo mv duqv zorqv Ziouv Tin-Hungh waac dapv mbuo nyei hnyouv, ziouc mv maaih Ziouv nyei waac dorh daaih gorngv yaac mv maaih Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ih hnoi oc, Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv mengh nyei oc, gorngv se meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Nyei a'leiz mbuo fu-sux mienh se mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei Ging-Sou gorngv oc, meih ndamv korqv wuom-namx bun wuov Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei a'leiz se meih aqv bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv oc, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc bun mienh se mbuo zoux bun Tin-Hungh. Nor Ziouv Tin-Hungh yaac zoux bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh zungv zoux bun mbuo gauh camv se oc, ceix fuqv bun mbuo gauh camv dongh wuov mbuo tengx mingh bun ganh dauh. Naaiv aqv, nor yiem 25 oc, Ging-Sou gorngv, Weic zuqc haaix dauh maaih nyei, ninh oix jaa duqv gauh camv. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih diqv dien nyei zungv oix zuqc zorqv mingh. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Zeiz nyei orqc, maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv taux mbuo nyei zingh nyeic, dongh waac Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, mbuo gunv longc mbuo nyei zingh nyeic, Ziouv Tin-Hungh yaac bun camv faaux. Zinh ndaangc mbuo gorngv, O, yie mv maaih zingh nyeic nor, nqa'haav mbuo mingh puotv leiz-baaix dorngh, mingh fioux leiz-baaix dorngh, goux mangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv liuz, mbuo yaac duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux. Mbuo yaac haih zuotc daaih mingh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Aengx nqa'haav mbuo yaac haiz nzung camv jienv faaux, mbuo yaac aengx haih baaux nzung camv jienv faaux, mbuo yaac haih dorh nzung hnangv naaiv mbuo nyei zingh nyeic camv jienv faaux. Naaiv yaac zeiz nyei orqc. Liuz aengx maaih yietc nyungc a'leiz se mienh muoz-doic dongh wuov maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac wuov orqc. Naaiv jiez gorn ninh mbuo maiv hiuv, mv baac ninh mbuo gunv doqc nor, ninh mbuo gunv hiuv, ninh mbuo gunv oix maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv, ninh mbuo gunv duqv camv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux haaix nyungc yaac haih ziangh biouv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo a'hneiv nyei oix maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, gunv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv, mbuo gunv maaih baengh orn. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv, mienh maaih diqv dien wuov deix yaac duqv gauh camv. Nor se gorngv mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie hoqc Tin-Hungh nyei waac gaux aqv, naaiv orqc, nqa'haav nor hnangv haaix nor? Hnangv yie jiuv daanh baah nor, ih zanc hnangv haaix nor? Yie maiv haih jiuv aqv. Zinh ndaangc yie haih jiuv deix, dorh deix mienh lunx mienh baaux nzung. Orqc, lauh haic yie maiv hoqc jiuv, ih zanc za'naaic maiv haih jiuv aqv, buangv ngaengc mi'aqv naaiv aqv. Mv baac se gorngv yie gunv jiuv nor, yie gunv haih camv faaux. Liuz ih zanc yie hoqc Janx Yinh nyei waac orqc, yie gunv hoqc gorngv, yie yaac gunv haih gorngv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, ziex nyungc longx haic, mbuo gunv hoqc mbuo gunv duqv nor, ih hnoi jangx jienv bun mbuo maiv dungx la'kuqv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gunv hoqc bun mbuo dangh gunv hiaangx jienv mingh benx njang orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx norm dang dongh wuov gengh nyei ziux njang go nyei bun mienh buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc oc. Hnyouv jienv yiem wuov deix hnyouv hnangv nyei mienh ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo dauh dauh a'hneiv nyei gorngv Ziouv nyei jauv orqc, dorh Ziouv nyei njang mingh taux ganh dauh. Naaiv oix taux leiz-baaix faam naaiv mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh meih mbuo camv haic ih hnoi lomh nzoih nyei daaih jiu tong doic yiem naaiv oc. Da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh, Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux fai. Sueih Singx Lingh dorh weic zuqc Ging-Sou donx mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Ziux njang maiv zeiz beiv zaqc hnyouv njuov, zorng beiv zaangc nzueic nyei, mv baac mba'nziu niouv pien. Waac ndongc haaix gaam, corc zoux orv laaix hlopv sic, oix zuqc guangc nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang.